Ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios a pepasala king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami king agyagnan mu niting Mal a Espiritu kekami, ing mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula king e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o e lang anggang kayapan, ning menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miuman mikasala, lain kung isakwil ing sablang makauli king dapat a e mayap. Ikumpisal ku king ganap a kapiadyan, e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ku, king anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at kapandatila kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan Birhen, kigling e miriktan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap, malinang kang alang ditak mang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Ari ding angeles ampong santos, king mitmung kapakumbaban, sasamban da ka at gagalang anting Indu ning mengabus kaku, a king bista't Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawa ning sinta na. Ing kagalangan ampon kapurian, sukat kung yayain keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe a kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli na niti, matulid ping binaing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ring mapakalulu. E mu malyaring e ikalunus iti king kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paging dapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka. Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Ligaya king sa amen. Panalangin king kapitung aldo. O mamunagalaya ning kalinis-linisan, malinang a Birhen Maria, makitutula ku pu keka at pagtingangasan ku king ibat na king kamumulan a pangkisap ning pangapalyari mung tau, matibubus na kang kinapman grasya. E na malyaring mikasala kapilan man. Pasalamat ku pu lain sasaplala ke ing Malasantisima Trinidad a migkalam keka keting makasariling lugud. Pakiabut mu sa kaku, o malugud a Indu, ing akasumamian ku't akasaman kapilan man ing kasalanan maygit king sablang dewakan, at mate ku pa sa bayu ku miyuman mikasala keka. Ya nasa. Litanya ning Birhen Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. Santa Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Santa Birhen de Virgenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan ning makamal a devotion. Panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Toreng garing. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ning salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding Angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding Patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding Martires. Panalangin mu kami. Reyna ding Kompesores. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang, Reyna ding Birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang Santos. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reynang miyuli banua, kaladwa't katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kapurian. Mariang pawing kalinangan. Mariang pawing leguan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Panalangin mu kami. Papamilatan mu kaya king Ginu ming Jesucristo. Birhen kang e mimusingan. Birhen kang e mimusingan, ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu kaya king Ibpa, ampat mung bait me ing Anak na. Panalangin, O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari mung tau, ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang pangaintulid a pakasautan ning bugtung a anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian me mu ne mang e militkan king nanumang dungis alang-alang king makatalagang kamatayan na ning mal mung anak. Pagkalam mu ne man sa pu kekami king uli ning pamamilatan na, ing makiapakiagum ke keka kaybat ning melinis at alang sala ditmu man king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco a inalal mung pastor a mimirar king mabilug a kabinyagan. Pag-amu-amu mi keka ing luguran meng grasya, ba nong apangasnawan king amanu at mayap a alimbawa ring panibalan na. Ba yang miras king sadsa ra ning bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika mu ing panibatan na ning pakalulu, ulindanan mu sa pu ing panalangin ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, manga ipanabang mu kekami ing kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Kagalayan king kalinis-linisan a pangaglinang Mariang kasantu-santusan. O Birhen a lusu kasari king yumu, mitmung kalinisan sadsad a leguan mu. Isapalala na ning siwala ku ing minlungan palad a pangapalyari mu. O sadsad king linis mambang asusena, masamyung bulaklak king banglu minlunga. Bukud e miritkan king dungis ning sala, ibat na king kisap a pangapalyari mu. O kalinisan a makapagmulala, ing leguan mu't sampat e ya manalimbawa, kekang kalinangan keting yatu, alang maustang meyakit a kabas mu sa. O ala yang maslag a sari king linang, tula na't saya ning meto sikluban, ning maslag a aldo tune katuliran, king ganap a sala mipaimalanan. O maslag a aldo a manalumpakan, matas nang tronu keng kaugtuan, o lusuk king yumu keyang kaligayan, mapalad nang siudad ning Dios San Juan. O maslag a tala maningning matindag, maulang pamuti at panagwala, ning pirmamentong misadsad king matas, dininan mata ku keka ko tatangad. O misna king linis malino salamin, sala ning banua alat ditman kulimlim, at atalastas ku ining kebaban, piyung atangalangan ku ing linang mu't ningning. Karing e pabilang a kalam ning banua, malugud mung pusu tune sisimpan na. Dakayanan me sa Ginu, dinan mu ya ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mu waring malagung makaslag, sulung tukyan da retang maglayag. Nung mikelangan na karelang panlakad, maging giyarang pupus ba pin e milinsad. King aslag mu't sala suluan mu ku Ginu, ba kung e malili kening pake ku. Ika taliwa ing mantabe kaku, dalan a matulid ba ne milisya ku. Daun, kanunuan na Indu, kalinis-linisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua, ipakilala pa pu, Ginu ku. Manga ipatangal ing saup mu karing anggang dururup lalapit keka. Kalinis-linisan a Birhen Maria, panalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O, sige. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, pigkaluban me pung pematulan ing yatu. Panigapu mi pu king kapamilatan na ning Birhen Mariang Indu na, ing apakirasan mi sang nabangnan king ligaya ning bie alang kapupusan, king uli na mu ring Jesucristo, ing Ginu mi, ya nasa. Indung alang musing king kekang aus, arap ning altar mu, miyu ke dururu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, king tula at dusa, ikang lapitan mi, e ke pin sumala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, idaun tala ring panalangin tamu at kapasalamatan king balayan na ning mayap a pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo. Para king birthday thanksgiving nang Magdalena Medina, Honorata Pineda, Aida Canlas para king kayang 58th birthday. Panalangin tala naman ding kaladua da ri Manuel Medina Sr. para king karelang death anniversary, Gorgonia second death anniversary. Timurin ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Pending, Maria Luz, Teresita, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya, ikanta taya pu ing dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. Isadya ing dalan ning Ginu, ning bunduk ipatag na la. Daratang ing Talapagligtas, king tau king sala mibabad. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting banal a misa, umpisan taya ing misa triduo para king kekatamung kapagsadyan king kafiesta na ning Immaculada Concepcion. Kapamilatan niting debosyon a iti, yampang tala kaniting misa ring kekatamung kayadwanan, panalangin at kapagnasan. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung pakalulu mu sanang pakiramdaman ding kekeng panalangin. Kambe ring dalise at masigasig a kapagnasan, mikanasa ke sanang maging karapat-dapat magmasusi king makapagmulala nang misteryu ning pamikatawa nang tau ning kekang Anak. Ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing disyerto magsaya ya, at karing gabun alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing disyerto dalit ya, at kulisak king tula, maging anti ya karing bunduk ning Lebano, king legua na, at maging mataba ya, anti ring marangle ning Carmel at Saron. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu, akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal, at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu, at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kayung iligtas. Daratang ya, ban ding kekong kasalang, keya lang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la at terak, at detang pipi kulisak la king tula ra. Magus ing danum libutad ning disyerto, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun kumatmu yang sibul. Karing lugal a sadya rang tuknangan ding animal at tsakal, tike at timbu ing tumubu. Mikamalwalas a dalan karin a mayaus ing dalan ning kabanalan. E makadalan karin ing ninumang makasalanan, ni e la makapanlinlang ding mangmang karing daralan. Karin alang mayakit a leon, ni e la lumabas man ding animal a mitmung bigsikan. Detang linigtas ning Ginu, ilang dumalan king panuli ra karing karelang tuknangan. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan pa man, lungkut at kalingasngasan, mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul naman ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo, kabang i Jesus tuturu ya, makalukluk la ring mapilan a Pariseo at eskriba a menibatan karing miyayaliwang balen ning Galilea, Judea, ampo nibat Jerusalem. Ing upaya nang pakayap ning Ginu atyu kang Jesus. Darala re ring mapilan a lalaki ing metung a paralitiko a makabili king metung a pagkeran. Buri reng ilub king bale ban ilapit kang Jesus. Uling dakal la ring tau, ala lang adalanan ba reng alub. Inya inukyat de king bubungan at biklas da ring tisa at karin de inugus ing pagkeran na busal ning tau, at king mismung arapan nang Jesus. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, ngana king lalaking masakit, "Kakaluguran, mipatawaran la ring kekang kasalanan." Misabi-sabi la ring eskriba at Pariseo, ngara, "Ninu iting magsalitang kalapastanganan king Dios? Alang makapamatawad kasalanan, nune mu ing Dios." Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, inya ngana karela, "Bakit makanyan ing isipan yu? Isanung mas mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patunayan ku kekayu, king ing Anak ning Tau atin yang kayupayan mamatawad kasalanan keti sulip." At kanita sinabi na king lalaking paralitiku, "Talakad ka, pusanan me ing pagkeran mu, at muli na ka." Kanita mu rin king akakit da ngan tinalakad ya, pisanan ne ing pagkeran at minuli yang pupuri king Dios. Ila ngan lubus lang mengasdan. King mitmung takut pinuri re ing Dios at ngara, "Makapagmulalang tutu ing ikit tamu ngeni." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Seminarista ku pa mu pu, potang mag-home break na kami, kaybat magbalik na ke seminaryo, pagdala-dala ku pung kutehu, ne pu, nala rening kutehu ngareni. Paralanong maku, "Pangadi me kanu ini," ngana, kayabe keng mestra masakit ya, ngana. "Pangadi me kanu ini," ngana, "mag-board exam ya. Mete ya i dara mung makanyan," ngana, "yabe me kareng panalangin mu," ngana. Angga na pu ngening pari ku, na pung karakal deng lalapit, "Among, yabe me keng pangadi mu ing anak ku. Among, masakit ya rugu ing pengari ku, pakipangadi me. Among, mag-board exam ya rugu ining anak ku, pakipangadi ye." Siguru pu ikayu man araranasan yu yan, ne? Agad dang sabian, "Malapit ko keng pisamban," ngara, "pakiabe yu ne mu keng panalangin yu ini," ngana. Neng kayi pu mangapakutang ku, e. E la wari biasang mangadi, ngaku. Pero pabiru ya mu pu ita. Balamu mung isasabian ku mu karela, "O, taliwa ya lang mangadi para kareng karelang intensyon." Kaluguran kung kapatad, neng kayi ating pamikatagun na kailangan mu ing panalangin da ding aliwa, na kailangan mu ing kasalpantayanan da ding aliwa, lakwas na retang mas matibe kesa ketang keka. Neng kayi pu nung ika mismu ing involved, neng kayi pu e wari daratang ketang puntung mimina ka lub, mimina ka kasalpantayanan, mimina ka kapanaligan, ne pu. At kaybat ngana pin, ketang mumunang pamamasa, siknangan mu ing lub mu, ngana, at magpakatatag ka, ngana. Kasi daratang ketang puntung, humanly speaking, daratang ketang neng kayi, ali, ngana pala ketang pamamasa, at e ka tatakut, ngana, ne pu. Siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Neng kayi ustung daratang na itang takut keka, masasaul na ka ketang sitwasyun. Potang balamu mu wari ala na kang akarapat, mimina ka lub, mimina ka kasalpantayanan, at kailangan mu la ding aliwa para manalangin keka. Ini pu ing konkretung ikit tamu kening ebanghelyu, nung makananu ing metung a paralitiku, e na agyung lumapit kang Jesus. Sabian pa, at nukanung karakal ding migugumguman kaya, at nung karakal ding taung bisang lumapit kaya, o makananu yang milapit ing paralitiku king e pin mikibut e. Bap namu, atin yang apat a kaluguran a matibe kasalpantayanan, e la mesira lub. Bakit? E da ne alapit kang Jesus. Karakal a karakal a taung bisang lumapit kaya, kaybat ilapit me ing makakera. Nung yang numanu ka e me alapit, o ika mismu, yang ika dili, e ka milapit kaya e. Ita pang atin kang daralan a maka-stretcher. Lakwas mu ne ing e alapit. Mesira la lub? Ali la. Simpare king bubungan, ne pu. Ita mung bubuat ming maka-stretcher, diretsu mung dalan, apu nang kasakit. Isampa me pa king bubungan. Lakwas ya pung masakit ita. O ini pa ing mas masakit. Siran me ing bubungan. Baklasan me ya. Balu mu waring manyira kang bubungan, ni ala kang gagamitan siguru, ala kang daralan a gamit pangkarpinteru para baklasan me ing bubung. Siguru ginamit da ring sarili rang gamat, ne pu, para abaklas de ing bubung, bang kanita abaldug de ing karelang kakaluguran a paralitiku. Kaluguran kung kapatad, e la mesira lub, e la pu sinuku, e la pu mikaina kasalpantayanan, nune buu ing lub da na ilapit de ining kaluguran da king Ginu. Makanyan mu naman siguru kekatamu. Sometimes, dening papapangadi kekatamu, uli nitang mitakutan la, uli na nitang mekaina na la lub, itang balamu they were paralyzed also. Balamu e na la naman mikibut. Pero we have them as our friends. Itamu pu ring kaluguran da. Itamu reng agyung makalapit karela king Apung Ginu. O ini pu ing sintingan na ning komunidad. O ining sintingan na ning metung a familia tamu, anting talasalpantaya, king malyari tang mipapanyaup king pamanalangin. Ining ikit tamu karing apat a kakaluguran. Dapot atin lang kabaligtaran. Deni namang Pariseo at eskriba a atyu karin. Nanu kanu ing gagawan da? Makalukluk la. E wari pu, potang mag-thesis ka o kaya mag-oral exam ka, ing mumuna mung kutang, ninung makalukluk king panel, nga mu, ne pu, ninung makalukluk king panel. Buring sabian, o rendeng observers mu. Ala lang aliwang pantunan den nung ing mali. Ala lang aliwang pantunan den nung nanu ing kekang kapintasan, nung nanu ing kekang kamalian. Ila kanu makalukluk la, balamu mu, yaku, i-imagine ku la, makakanyan la ngan kang Jesus, o, tang panayan deng magkamali, panayan deng mitalusad, ne pu. Anya atin la mung ikit malating busbus, anyang sabian na kening lalaking paralitiku, mipatawaran la ring kasalanan mu. O ita, ngara rening Pariseo. O ita, ngara rening eskriba. Nganu sinabi ra, ninu iting magsalitang kalapastanganan king Dios? Alang makapamatawad kasalanan, nune mu ing Dios. Oneng, they failed to see in Jesus that He is the Son of God. Migpalya rang akit kang Jesus king iya ing Anak ning Dios. Anya pin, kening ebanghelyu, ikit tamu na tinalakad ya ining paralitiku, pinusa ne ing keyang pagkeran, at minuli ya. Kaluguran kung kapatad, dening pakalukluk, mengari la mung misima asbuk, mengari la mung mipalukluk pasibayu, ne pu. Uling, ngana kening ebanghelyo, ila ngan lubus lang mengasdan king mitmung takut, pinuri re ing Dios at ngara, makapagmulalang tutu ing ikit tamu ngeni. Ding egana-ganang tau, pinuri re ing Dios at maragul a takut ing karelang denasan uling ikit da nung makananu yang kikimut ing Apung Ginu kang Jesus, nung makananu yang kikimut ing Dios kapamilatan na ning Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, o ini naman ing matibe kasalpantayanan tamu, king balu tamu, king Jesus ya ing sabla-sabla, ya ing egana-gana, ya ing egana-ganang sikanan, ya ing egana-ganang kayupayan, na agyu nang daptan, pati na itang bage imposible. Ining tau nga iti, meyalipan ya king kasalanan, dapot anyang meging malaya ya, mekapagbalik ya lub king Dios. Dening tau naman, pepakit nang Jesus karela physically, na kikimut ya ing Dios king bie da, lakwas na retang lakwas mangailangan keya. Kaniting misa o ining panalangin tamu, king kapamilatan ning maragul tang kasalpantayanan, ayantabayanan tala ding aliwa, kabang lakwas ta namang mipapalapit king Apung Ginu. Aduan tamu ing kasaupan na ning Nuan a Indung Virgen, ing pekamatibe kasalpantayanan, at king keyang bie ikit tamu ing pangalapit na king Ginu. Amen. Pakamalan kung kapatad, mitmung tulang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, mas masigasig tamung aduan ing keyang pakalulu, nyang atangan pung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manatili ya sa ing Ginu king keyang iglesia, at parati neng ipaglualu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Maging payapa sana ing kekatang kapanahunan, lalam ning keyang pamaganlung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ipawi na sana ing sakit, idayu ing danup, at ilako ing sablang kagutgutan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Manatili ta sanang tune talapatutu king keyang lugud para king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, ala kang nasang mabating, nune miligtas la ring sablang tau. Mitmung lugud mu sanang pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterak king tula. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan la, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka, tanggapan mu sana rening kekeng ain, ayang pang mila keka, uling minuna mong binye kekami. Pakinabangnan mi no man sana keti king yatu at tairan da kami king alang anggang kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inia ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Ginu, lawen meng tanaman ubas kekang tenam at layun pepalabung. Malalanat milalako na bie, ume na ka't diligan me't ibalik ing bie na. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at ikabus mu kami. Ginu, bakit lesak meng bakud na ning gabun, pitamnan na nubas? Balang daralan nagtalande bunga, babing dikut luluban de at pandamusakan. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka at iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka't ikabus mu kami. Dapat ning espiritual pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakinabangnan mi la sana reting misteryu ning kekaming kaligtasan, agyamang mabibie kami busal ding bage lilipas, gawan da na ke man sanang mau karing katutuan ning banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu pasibayu, mikit-ikit tamu alas 7 na pu ning abak, ing kaduang aldo na ning Misa Triduo para king Immaculada Concepcion. Alas 7 pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.